Сегодня мы проводим праздник двора и надеемся, что вместе с вами сделаем его добрым, весёлым и по-семейному тёплым. Интаса культура дворец дорӧ шыӧдчис уна патера керкаӧн веськӧдлан компания. Сэтчӧ зільысьяс вӧзйисны ӧтвылысь котыртны карса войтырлы кыпыд гаж. Таво шуисны нуӧдны краскаяслысь фестиваль. Таысь, дерт, ёна долыд лоис зонпоснилы. Получите сегодня хороший положительный заряд. Талун тіян эм позянлун кыпӧдны ловру, медым сэсся дыр на казьтывлыны тайӧ гажӧдчӧмсӧ. Та серти тіянлы отсаласны артистъяс. Сценаын сьылӧны да йӧктӧны Октябрь культура дворецлӧн артистъяс да карса творческӧй котыръяс. Но та дырйи петкӧдчисны дзик ставныс. Быдӧн вермис матыстчыны микрофон дорӧ да мыйкӧ висьтавны аслас кар, керка либӧ суседъяс йывсьыс. Водзмӧстчысьясӧс пасйисны бур козинъясӧн. Праздники двора нужно. Колӧ тшӧкыдджыка котыртны татшӧм гажъяс, ӧд тайӧ ӧтувтӧ суседъясӧс. А сідзкӧ, бӧрынас лоас кокньыджык бырӧдны керкалысь мытшӧдъяс. Керка йӧрлысь гаж Интаын олысьяс ёна радейтӧны. Та дырйи позьӧ кыпӧдны ловру, тӧдмасьны суседъяскӧд да мӧд ног видзӧдлыны аслад кар, керка йӧр да землякъяс вылӧ.